подобається, напевно, от цей момент погруження в її поезію, відчування, ну, того, що я можу бачитися про те, якби це буде, якби кажуть, жарина, мені було з чого вибрати. Але все одно, ось гэта менавіта верш «Красавік», ён був вельмі близьким мне вельмі давно, больш за 10 гадоў назад, і, в принципі, не змянілася нічого, і тому все одно я вирішила прочитати його, і була вельмі рада, що більше ніхто його не вибрав. Тому пропоную його послухати. Небо синє, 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 ані межа у ім, ані дна. На землі ж пригажуній княгині, позирає мені в очі ясна. Лазняки срібним пухом окрилися, ветер пил понад ими мяте. Там пролески у ромку затаилися, сиротина і фіялка цвіте. Там жаўтеюць вяночкі вясновы, красак нейкіх, нязнаных яшчэ. Там ізноў залатыя, ліловыя, зыхвясна дываны сваяшчы. Як тут ціха, ні шум, ні гоман, пачынае над сум засынаць. Да душою жывою, нястомною, чую ўсё ж я, што ўсюды вясна. І нічога мне больш не жадаецца, ні кахання, ні светлых минут. У душы маёй нешта зрываецца, што няўзнака цвітае. А тут, тут фіялкі цвітуць цёмна-сінія. Сеюць водар салодкі вясны, што ідзе прыгажуній княгіні, рассыпае вясновыя сны.